Azul fell-awen aytmaten, tikkelt nniḍen. Laṣel n tidet tuɣal-d ar ɣur-wen s tedwilt tajdiṭ. Segmi d-nebda awal ar ass-agi, neqqar-d seg wawal n Ṛebbi, nḥekku-d akkagi tiqsiḍin-agi, ayen yeɛnan imdanen-agi yesɛan assaɣ akked Sidi Ṛebbi, i d-ilḥan akked Sidi Ṛebbi seg wasmi tebda ddunit, u abrid yettkemmil. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Bɣiɣ kan akka ad ẓẓalleɣ s kra imeslayen, a wid i d-yettwalin, a wid i d-yesmeḥsisen, ad ḍelbeɣ di Sidi Ṛebbi ad iḥun fell-awen. A Sidi Ṛebbi ɛlayen, di leɛnaya-k, di lweqt-agi, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef ikad-agi i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Sers-d afus-ik fell-aneɣ akken nella dagi. Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma-inek ad teččar ulawen-nneɣ. Leḥmala-inek ad teččar ulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi ɛzizen, welleh-aɣ, yerna awi-yaɣ deg ubrid-ik, ur ɣ-ttaǧǧa ara nḍiɛ, ur ɣ-ttaǧǧa ara ad nuɣal ar deffir. Ṭṭef-aɣ afus, a Baba Ṛebbi ɛzizen, di leɛnaya n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, smir-aɣ-d lxirat-ik, efk-aɣ-d, a Baba Ṛebbi ɛzizen, lbarakat-ik, ur ɣ-ttaǧǧa ara, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad nili d ineggura, lameɛna ad nili d imezwura di mkul taɣawsa, di mkul ḥaǧa di ddunit-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Textareḍ-aɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad nili d lmelḥ n ddunit, a Sidi Ṛebbi, di leɛnayet-ik, ur ɣ-ttaǧǧa ara ad nimsus. Deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, a Sidi Ṛebbi, burkeɣ-k, burkeɣ s kra n win d-ittwalin, s kra n tmezgida yellan ama di tmurt n Lezzayer neɣ di tmura merra nniḍen, burkeɣ imdanen i ɣ-d-ittwalin ama di tmurt-nneɣ n Lezzayer, Leqbayel, tamnaḍt-agi n Leqbayel, neɣ di temdinin akk i s-d-iḍewren, neɣ di tmurt n Lezzayer merra, neɣ di Merruk, di Tunes, di Ṭṭelyan, di Fransa, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, s kra n win i ɣ-d-ittwalin ad yaǧew lbaraka, ad yawi lbaraka i terwiḥt-is, ad yili d win ara yissinen udem-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, akken tt-id-tbeggneḍ i Yeɛqub, akken tt-id-tbeggneḍ i Ibṛahim, akken tt-id-tbeggneḍ i Isḥaq, a Sidi Ṛebbi ameqqran. Xaṭer kečč d Ameɣlal, leḥmala-k ur tfennu ara, a Sidi Ṛebbi. Deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, leḥmadi i keččini. Amin. Amin. Ɛli, mṛeḥba yes-k. Azul fell-ak a Rezqi, tanemmirt. Dda Yidir aussi, mṛeḥba yes-k ula d keččini. Tanemmirt, ula d kenwi, lbaraka n Lmasiḥ ad tili fell-awen s ṭṭaqa, s waṭas. Amin. Ula fell-ak, akked twacult-ik. Ṣaḥit. Dɣa Sidi Ṛebbi ad iḥareb ɣef twacult-iw, ɣef twaculin-nneɣ akken nella. Amin. Sslam i kenwi, a tawacult-iw, a tawacult n Ɛli, a tawacult n Dda Yidir, xas akken i tawacult-nneɣ meqqret, mačči kan d baba d yemma neɣ d atmaten-iw, lameɛna d wid akk yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi yerna ttaɣen-t. Amin. Amin. Ɛli, amek i t-id-nwala tikkelt-nni iɛeddan, nwala-d a Sidi Ṛebbi amek i s-d-issawel, i s-d-ifka ttiɛad i Yeɛqub, yuɣalen d Isṛayil, ifka-yas-d ttiɛad ar Bitel, i wakken ad iṛuḥ ad t-iṣfu, ad iqeddem akka iman-is i Sidi Ṛebbi, u ad s-ifk lemɛahda tameqqrant, lemɛahda ay ibeddlen tudert-is, lemɛahda aussi ay yesseftin agdud-is, u ad yili d agdud ixtar Sidi Ṛebbi, iḥubb Sidi Ṛebbi, ad ilḥu di ṣṣfa d leqdasa. D acu-t wawal i tzemreḍ ad d-tiniḍ? Axaṭer ass-agi daɣen ad nbedd, nkemmel tikli ar zdat, tidwilin-nneɣ ttnernunt, mačči d tadwilt yellan iḍelli, ay yilin ass-a, ttbeddilent, xas akka yettili-d usmekti, meɛna ass-agi daɣen ẓriɣ ad nuɣal akka ar tlalit n mmi-s Benyamin, axaṭer daki, axaṭer nwala-d ayen akk i d-neḥka, werɛad i d-ilul, akked lmut n baba-s Isḥaq. Bɣiɣ kan ad d-mmektiɣ akka, ma tzemreḍ akka s kra imeslayen, d acu i d-newwi, d acu la conclusion i wayen iɛeddan. Tura, Isṛayil, mi i yemlal deg Sidi Ṛebbi, donc, isǧehd-it-id, iɛawed-as-d i wawal-nni s-d-yenna akken tazwara, yenna-yas: "Ad iliɣ yid-k", yenna-yas: "Win i k-iburken ad t-barkeɣ, win i k-ineɛlen ad t-neɛleɣ. Ad iliɣ yid-k, nekk ad ilin d Ṛebbi-nnek, u keččini ad tiliḍ akked twacult-ik, ad tiliḍ d agdud-inu." Bɣiɣ kan ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa dagi qbel balak Dda Yidir ad d-iɣer cwiya akka i wakken ad tt-nẓer. As-fkeɣ asawaḍ mbeɛd. Yenna-k: "Ad barkeɣ win i k-iburken, ad neɛleɣ win i k-ineɛlen." Bɣiɣ kan ad d-awiɣ lewhi n watmaten akk d tiyessetmatin, widak yellan deg tmurt-nneɣ, xaṭer nuɣ nekkni tannumi s sshala akkagi kat, yeɛni s lxef kan akkagi, s tazzla i serrḥen imawen-nneɣ. Serrḥen imawen-nneɣ i nneɛlat deg yemdanen nniḍen. Mačči d nekkni, axaṭer nekkni nbeddel. Ih, lameɛna nezmer ad d-nini daɣen nettarra deg umkan, axaṭer yettɣaḍ-iyi lḥal ma d afeɣ yemma neɣ baba neɣ atmaten-inu, yessetma, mazal-aten deg wawal-nni kat nneɛlat n widak nniḍen. Iqqar Rebbi yenna-k ur tesɛiḍ ara, ur yezmir ara ad k-d-yefk, amek s-qqaren, tazmert-is i wakken ad tneɛleḍ kečč lɣaci. Akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili umdan, ur s-yesmiḥ ara Rebbi i umdan akken ad inɛel wayeḍ, axaṭer nekkini mačči axir n wiyeḍ. Rebbi ixleq-aneɣ-d akk ɣef ṣṣifa-s, ixleq-aneɣ-d akk ɣef yiwen n lmizan, mačči d lecɣal-inu ay axir n lecɣal n wiyeḍ, lameɛna d Rebbi i yellan deg-i, i yellan d lxir. Amek i s-qqaren, d acu, akken s-yenna Sidna Ɛisa, d acu ma teqqareḍ yelha? Ala Ṛebbi kan i yelhan, tfehmeḍ? Ma la kra yellan deg-i yelha, Sidi Ṛebbi kan i yellan deg-i yelha. Ɣef annect-agi i ttubedleɣ, u qqareɣ nekkini ad d-weṣṣiɣ atmaten akk tiyessetmatin, ma yella la kra dɣa umeslay ixeṣren, yuɣ tanumi, teffeɣ-d akka deg imawen-nneɣ, nebɣa ad s-nerr tilas tura i yimeslayen-nni, axaṭer d imeslayen n lexṣara ibennun i uhuddu, ibennun daɣen i nnger, axaṭer yettuɣalen-d fell-aneɣ. Tura nebɣa iles-nneɣ, imawen-nneɣ ad barken Sidi Ṛebbi, ad barken ula d iɛdawen-nneɣ akken i ɣ-iweṣṣa Lmasiḥ, anda i ɣ-d-yeqqar: "Barket widak i ken-ineɛlen, ẓẓallet fell-asen." Tfehmeḍ? Wagi c'est la devise, amek i t-qqaren akken, d awal ifazen yakk, acu tzemreḍ ad tefkeḍ i umdan, neɣ acu tebɣiḍ ad tefkeḍ. D lsas n tudert. Wagi d lsas n tudert. Ɣef wayagi, lewṣaya-agi kan bɣiɣ i watmaten-inu akken ad tt-ḥerzen deg wulawen-nsen, i wakken udmawen-nsen ad d-nnecraḥen, ad ilin d tafat n ddunit, axaṭer Lmasiḥ yextar-iten i wakken imeslayen-nsen ad ilin d imeslayen ibennun, mačči d imeslayen yetthuddun. Amin. Amin. Axaṭer timlilit-agi n Yeɛqub akked Sidi Ṛebbi, d ayen i t-iṣfan, d ayen i t-issazedgen, d ayen i t-id-yerran d amdan ajdid. Nekkni ass-agi daɣen yellan di Lmasiḥ, a Dda Yidir, d timlilit-nneɣ aɣ-yawin akked Sidi Ṛebbi, d timlilit akked Sidi Ṛebbi aɣ-yawin ad ṣfun imawen-nneɣ i wakken ur d-itteffeɣ ara wayen n diri deg-s, ur tteffɣent ara nneɛlat-agi i k-d-yudder akkagi, xaṭer d ṣṣeḥ, Ali, men nedder-d akka, llan imasiḥiyen ar ass-agi mazal ur ɣrin ara akkagi, ur fhimen ara vraiment acu ɣer sen-d-issawal Sidi Ṛebbi, mazal ttneɛɛilen akka imdanen, mazal ssaramen-asen ayen n diri, akkagi. Ilaq ara d ayen ur ilaqen ara d-iḍrun, d imi nweṣṣa-ken, iweṣṣa-ken Ɛli, iweṣṣa-ken Sidi Ṛebbi d amezwaru, ɛla kulli ḥal, ur ttneɛlet ara, lameɛna barket wid i ken-ineɛlen, ẓẓallet ɣef wid i ken-iqehren, ḥemmlet wid i ken-ikerhen. Akkagi i tzemrem ad tilim d inelmaden n Lmasiḥ, axaṭer s annect-agi i d-yusa, netta i iḥemmlen aṭas ddunit, imi yefka iman-is d asfel i wakken ad tettuselkem. A Dda Yidir, ma tesɛiḍ akka awal ɣef wayen yeɛnan akka nneɛlat, uqbel ad nuɣal dɣa ar tlalit n Benyamin akked lmut n Isḥaq. Ayen i zemreɣ ad kemmleɣ akka ɣef wawal-nwen akken i d-tennam, nekkni nekker-d di tmurt, nwala d acu i yellan, nekk cfiɣ-d am ass-a, ttwaliɣ seg yemdanen, kma d kan ṣṣbeḥ arma d leɛca heddren ɣef Ṛebbi, Ṛebbi, win izzenzuyen ṭumaṭic, ttgallan, yesmagi Ṛebbi, am akken kksen-as lqima-is, zemreɣ ad iniɣ yemdanen. D acu daɣen ayen, yeɛni, iqerḥen, yeswehmen nekki, wigi mital yettẓallan, ttẓumman, heddren ɣef Ṛebbi, d acu nettwali deg-sen, sɛan yiwet d lekreh, zemreɣ ad d-iniɣ lekreh n aberkan, mi ad d-rren isem-agi Isṛayil. Isṛayil-agi rran-t d lweḥc. Tusemma ttneɛɛilen deg-s rennun. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ ddeɛwat-nneɣ ɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ara ɣ-yeɛfu, i wakken ara yeɛfu i baba-tneɣ, i yemma-tneɣ, i lwacul-nneɣ. Xaṭer nekker-d di tlemmast n wegdud yesɛan lekreh aṭas ɣef Isṛayil i yextar Sidi Ṛebbi. Kunwi ass-agi, ur nettmuqul ara ɣer win ɛnan la politique, winna akkagi. Nebɣa i wakken imdanen ad ssutren leɛfu ɣef nneɛlat, ɣef lexṣara, ɣef yir ixemmimen i sɛan ɣef wegdud-agi n Isṛayil, xaṭer ur t-ssinen ara akken iwqem. Ma nwala deg wawal n Sidi Ṛebbi ayen yuran, nwala belli awal iɛedda deg-s Ɛli, ini-k ad barkeɣ win ara k-ibarken, u ad neɛleɣ win ara k-ineɛlen. I wegdud-is, i win, i wat Isṛayil, Isṛayil, Yeɛqub-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ass-agi di tmurt-nneɣ, nekkni nebɣa lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili ɣef wegdud-nneɣ, ɣef tmurt-nneɣ, ad teḥlu, ad ikkes deg-s ṭṭlam, ad nbarek, awal nɛedda-d, Sidna Ɛisa yumeṛ-aɣ i wakken ad nettbarak ulamma d iɛdawen-nneɣ. Ad nettbarak, ad nedɛu fell-asen s lxir, ad nxeddem lxir. Ataya wegdud tura i d-ixelfen deg Sidna Ɛisa s teflest i wakken ad neddu deg ubrid n Ṛebbi. Ula di Isṛayil-agi anda ddan yettwabarek wanda i llan. Akka. Akka. Xaṭer akka nuɣal-d akka, mačči d ameslay, mačči d la politique i nxeddem, neɣ d acu, mi nebɣa kan ad nerr lwelha-nneɣ dɣa ar wid i d-yettwalin, i wakken ur ttneɛlen ara at Isṛayil, i wakken Sidi Ṛebbi ur ten-yettneɛl ara ula d netta. Au contraire, ten-barken. Akka nwala-d agduden akkagi, ur kad akk yerbiḥen ara, ixeṣren akka d wi kad akk i ineɛlen Isṛayil. Sidi Ṛebbi ass-agi yebɣa ad ɣ-d-ihdu i wakken ad nbarek agdud-is, axaṭer d netta i d agdud n tidet. U mi d-nekfa awal ɣef wayen-agi, ma tzemreḍ ad d-teɣreḍ akka kra n tseddarin ɣef wayen yeɛnan tikli mi d-yuɣal Yeɛqub, yuɣal-d si Bitel, ikemmel abrid-is ar zdat, t-id-nwali aussi mi d-ilul Benyamin. Akka. Bɣiɣ ad d-iniɣ uqbel ad d-ilal Benyamin, yeɛni ɣef wayen yeɛnan lmut n Dibura. Sin wawalen kan akkagi. Temmut Dibura, tin akken i d-iṛebban Rachel. Ribika. Ribka, semḥ-iyi, oui. Rbiḥa. Rbiḥa. Tameṭṭut n Isḥaq. Tettwamḍel tama n Bitel seddaw tasaft iwumi semman Alum Baqut, yeɛni tasaft imeṭṭawen. Nwala dagi amek, yeɛni, Ṛebbi yettak lqima, leqder, lḥerma i yimdanen. Tagi tura d taqeddact, d tin i d-iṛebban, tagi mačči, zemreɣ ad d-iniɣ d taklit. D taklit akka, lameɛna Sidi Ṛebbi, zemreɣ ad d-iniɣ ayen yuran di Tira Iqedsen, d ayen yeqsed Sidi Ṛebbi si tazwara, yebɣa ad yili akka, yebɣa ad d-nadder isem-is ass-agi. Di tedwilt-agi, tameṭṭut-agi n Dibura i d-iṛebban Rbiḥa. Yettusemma Ṛebbi yextar imeslayen i ilaqen a ɣ-d-awḍen i nekni si lǧil ɣer lǧil, ihi nebɣa ula ma d nekni ur d-yeddi ara kan akka, xas akken ur d-nehdir ara fell-as di tedwilin iɛeddan, lameɛna ur d-yeddi ara kan akka deg yixfawen-agi n tura. Voilà, dagi asmi temmut, Ṛebbi yebɣa ad nadder isem-is akkagi. Dagi, tin i d-iṛebban Rbiḥa-agi, nwala, tusemma ur tt-ḥsiben ara d taberranit neɣ d taklit, neɣ tella ccɣel n yelli-tsen, twacult, tettikki si twacult-agi. D tayemmat, d tayemmat. Dagi, dɣa, belli Ṛebbi yebɣa ad nxemmem ɣef widak i ɣ-d-izwaren, acu i yexdem s-sen, d acu i ɛacen, ayagi ad yili d dders, akka i d-yenna Ɛli, akken ad neḥfeḍ nekni amek ara neddu deg ubrid n Ṛebbi. Ihi nessaweḍ asen sslam i wikad akk i ɣ-d-iṛebban akkaki di Lmasiḥ, di leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, akked wikad akka mazal ttṛebbin akkaki agdud n Sidi Ṛebbi, yellan d imeksawen ixtar Sidi Ṛebbi. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, kemmlet deg ubrid, ur ttkukrut ara, ur ttecḍet ara, surtout ur feččlet ara, xaṭer Sidi Ṛebbi yella yid-wen. Dɣa kečč a gma Ṣalaḥ, burkeɣ-k s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d wiyaḍ akk yellan merra yid-k. Amin. Amin. Ya, nkemmel leqraya-nneɣ ɣef win ɛnan akka i d-nniɣ talalit n Benyamin akked d lmut n Rachel. Ad nwali d acu yuran deg yixef wis 35, dayem seg udlis n Laṣel n ddunit. Yura, ruḥen si Bitel, mi mazal amecwar ad leḥqen ɣer Ifrata, terba-d Raḥil. Rbiḥa neɣ Raḥil, Rbiḥa. Rachel, Rachel. Xaṭer nekki, Raḥil, xaṭer walaɣ Raḥil i txedmem. Raḥil. Yerna addud-is tewɛer aṭas, nɛettab. Mi akken i teṭṭef addud, tenṭeq ɣur-s. Addud, tebɣiḍ ad d-tiniḍ tadist. Tadist. Addud, fehmen akk, llan i yeqqaren addud, tadist. Addud neɣ tadist, akkagi. Tenṭeq ɣur-s lqibla-nni, tenna-yas: "Ur ttagad, d aqcic nniḍen i d-terniḍ, ara d-ternuḍ." Tebɣa ad tessefreḥ, as-tini d aqcic, d argaz. Uqbel ad d-issufeɣ ṛṛuḥ, ad tessufeɣ ṛṛuḥ, mi akken tettmettat, tusemma, tsemma-yas i uqcic-nni Ben Ɛuni, yeɛni aqcic n lqerḥ-iw, yeɛni leɛtab-iw. Lameɛna baba-s isemma-yas Benyamin, yeɛni aqcic uyeffus-iw. Mmi-s uyeffus-iw. Rachel temmut, tettwamḍel deg ubrid yettawin ɣer Ifrata, iwimi qqaren daɣen Bitlehem, yeɛni axxam n weɣrum. Yeɛqub yesbedd yiwen uẓru d ccahed ɣef uẓekka-s, d ccahed i mazal ɣer ass-a ɣef uẓekka n Rachel. Tagi, dagi nwala amek i d-terna aqcic wis sin, Benyamin, yellan tura, yellan d gma-s n Yusef. Tesɛa sin warrac i tesɛa. Mbeɛd, ar zdat, ad d-nini ismawen akk n warraw n Yeɛqub. Dagi nwala belli isem i tebɣa ad tefk i mmi-s Benyamin-agi. Xaṭer tenneɛtab. Yernu zemreɣ ad d-iniɣ, ad d-fekreɣ daɣen aytmaten d tiyessetmatin, Rachel tella d tin idɛan ɣur Sidi Ṛebbi, acḥal tebɣa ad tesɛu dderya, tebɣa ad tesɛu arrac, nwala amek i tusem seg weltma-s. Tettraǧu, tebɣa, tebɣa, yenna-t, d acu ɣef lecɣal-is, deg yiwet tedwilt, yudder-d Ɛli ɣef win ɛnan, ɣef usebdad-nni i d-tuker akken. Asmi tella kan s tadist, teffer akka, tusemma ur tserreḥ ara i wayen yellan akken n ddunit. Am akken ma tebɣa ad teddu deg ubrid n Ṛebbi, terna ččuren leǧwab-is d ayen yellan n ddunit. Dagi, nezmer ad nini Ṛebbi iɛaqeb-itt, yeɛni, yeɣli-d fell-as ddeɛwessu, neɣ akka, yenɣa-tt, neɣ akka, xaṭi. Ṛebbi yeẓra-d, yeǧǧa-yas tɛac, tedda, twala lebɣi n Sidi Ṛebbi, twala d acu lecɣal-is ɛzizen. Dagi, yewweḍ-d lweqt i deg ara temmet. Zemreɣ ad d-iniɣ, mi ara ayen izreɛ bnadem, ad d-yas wass i deg ara t-id-yemger. Xaṭer llant teswiɛin, imdanen xeddmen lecɣal akkagi, am akken nutni ad ttun. Ṛebbi ur itettu ara ayenni. Yeksa-d imdanen, yeksa-yaɣ-d. Yeẓra-d ayen nxeddem, yeẓra-d abrid i deg nella, lecɣal-nneɣ, ma yella neffer ɣef yimdanen, ur nezmir ara ad neffer ɣer Sidi Ṛebbi. Akka, dagi ihi, Rachel tenɛettab aṭas, aṭas. Di tlalit-agi i d-tefka uqcic-agi wis sin. Akken i tenɛettab aṭas, tin i tt-iqublen, akken tebɣa ad tessefreḥ, tenna-yas, atan d aqcic i m-d-yefka Sidi Ṛebbi, am akken tebɣa, tenwa ad tessefreḥ, d acu leɛtab-nni, tettmettat, tella gar lmut d tudert akka, tefka-d tudert-agi, tusemma nettat temmut, lmeɛna aqcic-agi yedder, Benyamin-agi. Uqbel ad temmet, tenna-yas i lqebla-nni, tenna-yas ihi ad yesɛu isem Ben Ɛuni, tusemma aqcic n leɛtab-iw. Mmi-s n lqerḥ-iw. Mmi-s n lqerḥ-iw, neɣ leɛtab-iw. D acu mi d-ilul, nettat temmut, acu Yeɛqub ibeddel-as isem. Twalaḍ, yefka-yas isem. Ula d netta dɣa yeṭṭef akka yiwen n dders, akken i s-ibeddel Sidi Ṛebbi isem i netta s yiman-is, ibeddel-as ula i mmi-s, xas akkenni tikkelt tamezwarut, Rachel neɣ Raḥila, tsemma-yas mmi-s n lqerḥ-iw, lameɛna Yeɛqub ur yebɣi ara ad yili d mmi-s n lqerḥ-is, lameɛna ad yili d mmi-s uyeffus-is. Akka dagi, yefka-yas, yenna-yas mmi-s uyeffus-iw, iɛuzz-it, yefka-yas amkan, yefreḥ s-yes. Netta i d amaẓuẓ akka. Akka, netta i d, nezmer ad d-nini d amaẓuẓ, nezmer ad d-nini d amaẓuẓ. Iḥemmel-it. Kif qqaren Maliɣ. D amaẓuẓ. Amaẓuẓ ameẓyan. Ameẓyan, netta d ameẓyan, tusemma i s-d-teǧǧa Rachel. Netta, mumkin ad nuɣal ar zdat, akka kan, nwali arraw-is akk s yismawen-nsen. D acu, nwali dagi, nezmer ad d-nini d isem-agi i s-yefka ajdid, d ayen yesɛan lqima tameqqrant, ad nwali umbeɛd ar zdat. Ṣaḥit. Ṣaḥit a Dda Yidir. Ad nwali lecɣal n Sidi Ṛebbi. As-fkeɣ awal i Ɛli, as-iniɣ d acu i tzemreḍ ad tt-id-tesfehmeḍ akka, ad tt-id-tawiḍ akka s lmeɛna n ṛṛuḥ, ayen yeɛnan ass-agi, tudert n wass-agi. Meḥsub akkaki, di lqerḥ-agi n Rachel, neɣ di lmut-agi-ines, akked daɣen isem-agi s-tefka akka, mmi-s n lqerḥ-iw, mbeɛd Yeɛqub yerra-t d mmi-s n lferḥ-iw, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ, neɣ d mmi-s uyeffus-iw. Tura, akka d akken Ṛebbi d aḥeqqi, si tazwara, mačči d yiwen, mačči d sin, Ṛebbi d aḥeqqi, ur yettbeddil ara taḥeqqit-is, ur tt-yeznuz ara, ur tettnuz ara. Ayen texdem Rachel si tazwara, yeɛni ur d-nwala ara, yeɛni, Raḥil neɣ Rachel, ayen texdem n diri neɣ d acu, lameɛna am akken tukerḍa-nni tuker akken tisebdadin-ikat, am akken tebḍa ul-is akked Sidi Ṛebbi akked tisebdadin-ikat. Tewwi-d. Xaṭer, semmeḥ-iyi, Ɛli, akken i d-gezmeɣ, xaṭer mi nehḍer fell-as tikkelt nniḍen, Yeɛqub mi yuli ar Bitel, iṣeffa-ten. Iṣeffa-ten, fkan, meḥsub akka, uɣalen d ijdiden, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ. Lameɛna, quand même, mi d-tewweḍ tlalit n Benyamin, tessufri, iqerreḥ-itt, meḥsub akka tmeḥḥen fell-as. Tura, amek s-qqaren, Ṛebbi d Ameɣlal, yeẓra ayɣer, yeɛni, nettat texdem aklikat, u netta daɣen yeẓra ayɣer i d-yeǧǧa Benyamin akked Yusef bla yemma-tsen. Wama d nettat i yextar si tazwara, yextar-itt si tazwara, d tinna i yextar ula d Yeɛqub. Acu kan tura, Ṛebbi yessenqes-as, amek i s-qqaren, donc, zemreɣ ad k-d-iniɣ, Ṛebbi yekkes-as i Yeɛqub ayen yellan, amek i d-iniɣ, ayen yellan yeswa ar ɣur-s. Ayen i mu yefka azal akter. Ayen yefka azal, tura yekkes-as-t, Sidi Ṛebbi yekkes-as-t. Tura Yeɛqub, ad twaliḍ neɣ Isṛayil, tura, amek s-qqaren, leḥmala-nni i yesɛa akken i Raḥil, dayen, truḥ-as, Raḥil-nni truḥ-as. Yeqqim-as-d Ṛebbi. Donc, Yeɛqub tura dagi, anda ara ad nwali, ma dɣa, yeɛni, ma iḥemmel-it Ṛebbi, tura naqal kan yella deg Sidi Ṛebbi, yekkes-iten. Tura Ṛebbi daɣen yettaǧǧa tiswiɛin akkagi n ṭṭiq, i wakken ad d-tbeggen leḥmala uqeddac-is. Yeɛqub, umi Ṛebbi i s-d-yenna, kkreɣ d agdud meqqren, ad lḥuɣ yid-k, win k-ibarken ad t-barkeɣ, win k-inɛlen ad t-neɛleɣ. D winna umi yekkes-as Raḥil-nni. Tura Ṛebbi yeẓra di tmusni-nnes ɛlayen ayɣer i s-yekkes. Tura nekkni nezmer ad d-nini, parce que ma nenna-d ayen ur yellin ara di Tira Iqedsen, berkat ad d-nini ayen ur ilaq ara. Ɣef wannect-agi ilaq ad d-nini Ṛebbi mi yeqbel temmut Raḥil, c'est que Ṛebbi tura ad yuɣal d netta i d amenzu, ula d leḥmala-nni yesɛa akken i tmeṭṭut, ad tuɣal-as i Raḥil, ad tuɣal berka i Sidi Ṛebbi. Lameɛna, acu ad nwali tura daɣen dagi kat, Benyamin ad yekker d agujil. Nekkni d agujil s yemma-s. D agujil s yemma-s, ih. Tura, nekkni di tmurt-nneɣ, nekkini akka daɣen i Sidi Ṛebbi, yettɣaḍ-aneɣ umeɣbun, yettɣaḍ-aneɣ ugujil. Acḥal widak ur nesɛin ara baba-tsen, neɣ ur sɛin ara yemma-tsen, acḥal ttwaḥeqren. Tura ad d-kkren sin warrac-agi kat, ama d Yusef, ama d win isem-is, ama d Benyamin, ad ttwaḥeqren. Lameɛna, d Ṛebbi ad sen-yuɣalen, ad nwali ɣef taggara. Amek Ṛebbi ad sen-yuɣal d netta ad ten-isbedden, d netta ay iḥarben fell-asen. Ɣas akken yeǧǧa lumuṛ-agi ddan akken nebɣa. Taswat, axaṭer amdan ad yaweḍ ɣer temsalt am tagi, yebda yettxemmim, akini lukan dɣa d Ṛebbi ileḥḥu d Yeɛqub, amek ad inaɣ tameṭṭut-agi kat, amek ad ten-id-yeǧǧ? Daymi d-nniɣ tura Ṛebbi d Ameɣlal, yesɛa lameṛ, ayɣer? Amek s-qqaren, Raḥil tewweḍ-d ar ussan-is aneggaru u truḥ. Bɣiɣ ad d-smektiɣ yiwen d aqeddac n Sidi Ṛebbi, yeɛni ixeddmen akkagi, ssneɣ-t, mlaleɣ-t, yiwwas iḥekku-yi-d yiwet temsalt, xaṭer nekkini sɛiɣ baba, ur sɛiɣ ara lexṣaṣ-nni n ubabat, neɣ lexṣaṣ-nni, l'autorité, donc ufiɣ-d baba, ssneɣ-t, yesseɣer-iyi, irebba-yi. Wagi, asmi t-ssneɣ, mlaleɣ-d akka yid-s, yenna-k nekkini ur ssineɣ ara baba. Tḥekkuɣ akka, nettqeṣṣir, nettmeslay, yenna-k nekkini asmi i ɣriɣ tira iqedsen, ḥekkunt-d akkagi am akken Ṛebbi d baba, yenna-k ur zmireɣ ad d-iniɣ awal-agi baba, yezmer ad d-yeffeɣ deg imi-inu, yenna-k xaṭer ur t-sɛiɣ ara, ur t-ssineɣ ara. Asmi d-yebda iḥekku, imir-nni fehmeɣ d acu lexṣaṣ n ubabat. Lexṣaṣ n ubabat, ẓriɣ yezmer ad d-yeǧǧ deg-k limara d tameqqrant. Zemren ad t-ḥeqren lɣaci, ulac win ad idafɛen fell-as. Zemren ad t-ssusfen lɣaci, neɣ ad yesɛu amur, netta ur yesɛu ara. Ad yeqqim akken ikat, yettru daxel n wul-is, ɣas akken ur ten-id-yessufeɣ ara d imeṭṭawen, yettru, xaṭer ulac win yesɛan ad iḥader fell-as. Ad iḥader fell-as. Inna-k asmi d-yufa Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas: "A Baba Ṛebbi", ẓriɣ bac, yenna-k bac ad tɛellmeɣ, bac ad qqareɣ, ad ḥefḍeɣ, ad qqareɣ a Baba, yenna-k ɣef zuǧ n deg yiḍ, ɣef tlata n deg yiḍ, ruḥeɣ akka ɣer lexla, ɣer lɣaba anda ulac ula d yiwen, yettsuɣu akka, yeqqar-as: "A Baba, di leɛnaya-k." Axaṭer yuɣal atan umi yeqqar d Baba. Llan aṭas n yimdanen d igujilen msakit, aṭas n yimdanen, ur nebɣa ad as, acu bɣiɣ ad s-d-iniɣ nekkini, akken yebɣu truḥ tyemmat, akken yebɣu iruḥ ubabat, Ṛebbi ur k-yettaǧǧa ara. Tfehmeḍ? Ɣas akken yeɣli-d umeṭṭi, lameɛna Ṛebbi ur ten-yettaǧǧa ara. Tura, zemreɣ ad k-d-iniɣ nekkini, ad iyi-iɣaḍ Benyamin ad d-ilalen ur yettissin ara yemma-s. Ur yettissin ara, amek i s-qqaren, leḥnana n yemma-s, neɣ lewṣayat n yemma-s, neɣ même tuṭṭḍa-nni n yemma-s ad yeṭṭer yemma-s, twalaḍ? Wagi akk d lexṣaṣ. D acu izemren ad iɛemren ul-ik, d acu izemren ad yeččaren ul-ik, ad k-d-yerr akk, ɣas akken ur d-yettuɣal ara. Lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeqqar deg yiwen n umeslay, yenna-k ayen i wen-iruḥen ɣef liǧalt-iw, nekk ad wen-d-fkeɣ f 100 imuren kter. Tfehmeḍ? Win yeṭṭfen Sidi Ṛebbi, xaṭer di teswiɛt am tagi kat n ṭṭiq anda lɛebd yettxemmim, yeqqar-as: "Lukan dɣa Ṛebbi iḥemmel-iyi, lukan dɣa Ṛebbi iɛuzz-iyi, lukan dɣa Ṛebbi yefka-yi-d amur, amek yezmer yekkes yemma?" Tfehmeḍ? Ur tezmireḍ ara ad tfehmeḍ-tt. Ur tezmireḍ ara ad s-d-tefkeḍ, yeɛni, azal. Llan wigad akka yettɣaḍ lḥal, ma ad d-iḥḍer akka, la rébellion, yeɛni, ad yuɣal ad iruḥ baba-tsen ad ifnu, neɣ ad tefnu yemma-tsen, nihni ccɣel tteṭṭfen cceḥna i Sidi Ṛebbi, qqaren-as: "Amek i ɣ-tekkseḍ akka-agi?" Xaṭer, bon, ma ɛawdeɣ kan akka tenniḍ-d awal, Sidi Ṛebbi yeqqar-d deg wawal-is: "Xas baba-k d yemma-k ad k-ǧǧen, nekk ur k-ttaǧǧaɣ ara", akka-agi. Xaṭer tudert tebna ɣef Sidi Ṛebbi. Ma ur iruḥ ara baba-k ass-agi, neɣ truḥ ara yemma-k, ad d-yaweḍ wass anda ad ruḥen. Tfehmeḍ? Acu, win yellan d ameɣlal, meɛna ma teṭṭfeḍ di Ṛebbi, ma telḥiḍ deg ubrid-is, ad ten-tafeḍ. Ur ttruḥun ara. Parce que Ṛebbi ihegga-asen amkan, netta i yeẓra, netta i d, i s-qqaren, netta i d lɛalem, netta i d amusnaw ameqqran. Tura nekkni ɣur-neɣ le problème n lweqt. Ad ɛaceɣ lweqt-agi, truḥ-iyi, ur ttɛaceɣ ara akked-s, donc, lameɛna Ṛebbi, lweqt ur t-yeṭṭif ara. Nekkni i iḥres lweqt, nettugad lweqt, ay iruḥ lweqt, neɣ nettugad agi. Lameɛna ar Sidi Ṛebbi, yeqqar-ak-d ayen i k-iruḥen, Ad twaliḍ, ṭṭef kan deg-i, ayen i k-iruḥen, ayen tɣileḍ iruḥ-ak, ad k-d-yuɣal s lbaraka, s lketṛa. S meyya imuren akteṛ. Ṣaḥit a Ɛli ɣef imeslayen igerrzen maḍi. Dɣa nessaweḍ sslam i yigujilen. U ikukli meḥsub akka yesruḥen tiyemmatin-nsen d baba-tsen, ama yumnen s Lmasiḥ neɣ ur yuminen ara, ad ḥṣun belli baba-tsen, yemma-tsen d Sidi Ṛebbi s yiman-is. Xaṭer ma yella win iṭṭfen di Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ur t-yettaǧǧa ara. D netta kan i d ababat ameqqran. D annect-a qqaren imeɣban, igujilen, neɣ widak terẓa ddunit-agi kat, ttnadin ad fehmen, neɣ widak ula di leɛqel-nsen, yeɛni xelxlen cwiya. Yeɛni xelxlen, yeɛni s imeṭṭawen, neɣ ur fhimen ara lumuṛ-agi kat. Ndeɛɛu Ṛebbi ad yili Ṛebbi Lmasiḥ, ad yili d ṣṣber i tudert-nsen, u lferḥ ad d-yeɣli am nnda-nni n ṣṣbeḥ, ad tufrar-d fell-asen, ad teffeɣ taḍsa deg imi-nsen. Tanemmirt-ik a Ɛli. Ad cmumḥen wudmawen. Amin. Ma d-yuɣal Sidna Ɛisa, ad ɣ-ifren am wakraren, ulawen ad ḥlun merra, ad cmumḥen wudmawen. Amin. Dda Yidir, s lemɣawla, xaṭer lweqt yeǧǧa-yaneɣ, idhem-aneɣ-d s waṭas, ileḥḥu aṭas lweqt. Yettazzal. Yettazzal, ma ulac uɣilif ad nekkes akka talalit-agi n Benyamin, ad nruḥ ar lmut n Isḥaq. Amek yerǧa mmi-s, xas akken yeɛya, iḍal di leɛmer, yewweḍ 180 n sna, meɛna yerǧa mmi-s ad d-yaweḍ. Yugi ad yemmet. Yugi ad yemmet alammi d asmi yeẓra mmi. Akka, ihi, s lemɣawla kan a Dda Yidir. Yeɛqub iruḥ ɣer baba-s Isḥaq i yellan di Mamri, di Qiryat Larebɛa, iwimi qqaren Hebrun, anda akken zedɣen Abraham akked Isḥaq. Isḥaq yesɛa 180 iseggasen di leɛmer-is. Isḥaq issufeɣ, iruḥ, immut, yerna ɣer lejdud-is, d amɣar, yeṛwa ddunit, d arraw-is, Ɛisu akked Yeɛqub i t-imeḍlen. Nwala daɣen amek ur t-yeǧǧi ara Sidi Ṛebbi, d arraw-is i t-imeḍlen. Xaṭer yesɛa lqima, mi ara yenḍel, tusemma sɣur warraw-is, tusemma yenna-d dagi, iṛwa tudert. Yesseṛwa-yas Sidi Ṛebbi tudert. Ussan. Amin. Ussan akkagi, tudert-is akkagi. Iburek-it Sidi Ṛebbi. Nwala daɣen dagi amek i d-mlalen. Mlalen-d asmi d-lulen di tudert, tura mlalen daɣen ɣer lmut. Lmut tella di tudert. Ṛebbi, imdanen akk ad ɛeddin ɣef lmut. D acu, ama sseɛd n win yemmuten i ddunit-agi, yella yedder deg Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Ṣaḥit a Dda Yidir. Lbaraka n Lmasiḥ fell-ak. Ay, fell-ak daɣen a gma. Fell-awen ken-id-smeḥsisen. Ihi, Lmasiḥ ass-agi yerra Sidi Ṛebbi ɛlayen d baba-tneɣ. Iqqar-it daɣen Lmasiḥ deg wawal-is: "Ay imawlan, ur ssefcalet ara dderya-nwen. Wa dderya, ttḍuɛut imawlan-nwen." Akkagi ad tili leḥlawa, ad tili tdukli, ad tili lxawa, ad tili leḥnana gar imawlan akked dderya-nsen. Ihi Sidi Ṛebbi daɣen, akken i d-nenna di tazwara, yuɣal d baba-tneɣ s Ɛisa Lmasiḥ. Netta ur yettmettat ara, d Ameɣlal, xas akken nwala-t-id Isḥaq, 180 n sna i iɛac, lameɛna yemmut, xas akkenni walan-t warraw-is, d nitni s yiman-nsen i t-imeḍlen. Sidi Ṛebbi mačči d win ay yemmten, lameɛna d win i ken-yettraǧun, i d-ildin akka ifassen-is ar ɣur-wen, yettraǧu melmi ad d-tasem ar ɣur-s. Ḍelbet-as i Sidi Ṛebbi, bab igenwan d lqaɛa, ad d-inal ulawen-nwen, ldit tawwurt n wulawen-nwen, ad d-ikcem, axaṭer netta yeqqar-ak: "Aql-i ar tewwurt n wulawen-nwen, ttraǧuɣ melmi ay d-teldim tawwurt." Netta yesqerbub-d, ma ad d-ikcem s ulawen-nwen, teldim-as tawwurt, ad yečč yid-wen, kenwi ad teččem yid-s. Akkagi ad tuɣalem d imdanen ijdiden, d tixelqiyin tijdidin, d widak iḥubb Sidi Ṛebbi, iḥubben Sidi Ṛebbi. Di leɛḍil, arut-aneɣ-d tibratin-nwen, ceggɛet-aɣ-d sslam-nwen, ceggɛet-aɣ-d anga kan nxuṣ, meḥsub les critiques-nwen aussi, siwlet-aɣ-d, ceggɛet-aɣ-d, ad wen-d-nceggeɛ daɣen les DVD, ayen i tzemrem ad teɣremt, ad tafem deg-s lbenna. Qqimet di lehna d lxir, ar timlilit.